Walka bokserka 95 kg. Adam Lazar kontra Adrian Dudek. Adrian Dudek, moim klubowym kolegą, trenujemy razem. Oczywiście, chcąc nie chcąc, jestem za nim w tym pojedynku. Różnica wagowa. Adam Lazar lżejszy od swojego przeciwnika o 7 kg, tak? Tak jest. No, zobaczymy, jak Adrian nam się zaprezentuje tutaj w formule bokserskiej. Jest to start pomiędzy jego startami MMA. Wyższa kategoria wagowa. Lecimy, pierwsza runda, Dudi. Adrian Dudek nie tak dawno walczył na RFA, gdzie stoczył naprawdę piękny, 3-rundowy bój z Łukaszem Dziudzią z klubu Ankos MMA. No ale teraz jest boks, walka z Adamem Lazarem, którego możecie kojarzyć z występów Federacji Gronda, a także w walce kickbokserskiej dla Federacji FEN z Alanem Kalskim. Poszli obydwoje mocnymi ciosami. Ale podbródkowy Adriana. Jeden i drugi dochodzi celu. I podbródki, i sierpy. Jeden, drugi zbiera, stoi, oddaje. Tegośmy się spodziewali w tej walce. Dwóch bitnych zawodników. Tak, chłopaki to naprawdę wojownicy z krwi i kości, co zresztą widzimy na załączonych obrazkach. Sędzia teraz tutaj rozdziela. Adam odwrócił się do tyłu, co jest niedozwolone w formule pięściarskiej. Ale Adrian naprawdę nagrzany na ten pojedynek, cały czas do przodu. Jeden i drugi przyjęli takie ciosy na swoje szczęki, że nie jeden by tego nie ustał i się nie podniósł z ziemi. Bardzo ładny sierpowy prawy wykonania Adriana. Dochodzą teraz te sierpy od Dudiego do szczęki Lazara. Lazar przybity do siatki, zebrał znów takiego sierpa mocnego na szczękę, ale stoi. Naprawdę pięknie wygląda ten pojedynek. Panowie wywodzą się z innych dyscyplin, można powiedzieć, ale tutaj w tej formule pięściarskiej prezentują świetne widowisko. Cały czas tutaj na siatce Adam Lazar, Adrian Dudek atakuje. I do przodu cały czas Dudi wpycha w siatkę Adama Lazara. Bardzo mi się podobają te ciosy podbródkowe u Adriana Dudka. Tak, takiego, ale teraz Michał sam nie zostaje tam dłużny i też trafia kilka razy Adriana. Adrian niewzruszony na te ciosy, no tak samo jak Michał, no. Adam. Przepraszam, Adam. To są... Oj, ale to był cios. Będzie liczenie, czy jednak? Jednak nie. Zasłonił mi tutaj słupek z oktagonu, nie widziałem. Tak, to był taki zamachowy, prawy sierpowy wykonania Adriana Dudka. Okay. Ale Adam tak samo naprawdę twardy gość waleczny. Oj, trafił prawym Adrian Dudek. Tak, to weszło prosto na szczękę. No ale Adam Lazar stoi. To jest wojownik. Go tutaj... myślę, że... Czy coś w stanie go dzisiaj będzie w stanie tutaj położyć na deski? Teraz trochę takiej walki w clinchu, dirty boxing. Jakby to powiedział stary Muran. Dirty boxing, baby style. Mamy się piękne ciosy. Ledwo stoi na nogach. Ale to była końcówka rundy. Coś niesamowitego. Teraz tak, takim zachwianym krokiem Adam Lazar wrasta do narożnika, ale pokazuje, jest okej, tak chce się bić. To jest walka. To się nam podoba, to są emocje. Naprawdę szacun dla obydwu fighterów, Adrian Dudek, Adam Lazar. Co tu się dzieje? Kto nie ogląda, niech żałuje. Adam jeszcze podmotywowuje się tutaj swoim narożnikiem. Adrian na stojąco. Minutka pomiędzy rundami przerwy. I zobaczymy, z jakimi siłami wyjdą do tej drugiej odsłony zawodnicy. Ale na końcu tutaj Dudi podłączył Adama mocno. Proszę zobaczyć jeszcze raz na powtórkę. Zachwiało mocno na nogach. Jak on nie poleciał, jak on to ustał. Ostatnia wygrana Adriana Dudka to pokonanie Lukasa Dworaka na KSW 87 w Czechach w październiku. No i teraz myślę, że tą pierwszą rundę Adrian zapisał na swoją korzyść i jest kroczek bliżej do kolejnej wygranej. I zaczynamy. Jest szacunek pomiędzy zawodnikami, przybijają pionę, o to chodzi. Przybijają pionę, uśmiechają się do siebie, a zaraz pójdą
pójdą pełnym piecem jeden w drugiego. Zaczynamy. Druga odsłona pojedynku. Dudi mocno do przodu od razu. Adrian poczuł swoją po prostu siłę i moc w tych ciosach sierpowych. Tutaj narożnik Adama Lazara podpowiada, żeby nie wchodził w te mocne wymiany z Adrianem Dudkiem. Ale to jest fighter z krwi i kości, który nie posłuchał się i chce się bić. On tu przyjechał na wojnę. Pamiętajmy, jest tutaj też różnica w kilogramach pomiędzy zawodnikami. 7 kg różnicy, jest to sporo, bardzo sporo. Te ciosy ważą. Tak, tutaj Adam też zadał bardzo dobry cios na korpus w tym klinczu. Walka przy siatce, walka w klinczu. Podoba mi się tutaj, jak pracuje Adrian Dudek przy klatce i takimi krótkimi podbródkami szuka swojej szansy szczęki Adama. Ta praca z MMA właśnie teraz wychodzi, że przy tej siatce jest umiejętność takiego innego boksowania niż mają statyczni typowi bokserzy, pięściarze. Walka przeniosła się na środek oktagonu. No. Mamy doping tutaj całego amfiteatru w Sosnowcu, oczywiście dla Adriana Dudka, zawodnika lokalnego tutaj stąd. Popularny banan, każdy czekał na ten pojedynek Adriana. Króciutkie ciosy. Teraz króciutko, i mamy prawie mocno. Ale twarda szczęka Adama, naprawdę. Bardzo twarda szczęka Adama, ale teraz Dudek świetnie to zrobił. Lekko, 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 po czym pociągnął mocno po szczęce przeciwnika. Dwa proste i mamy deski. Jest liczenie. Pierwsze liczenie w tym Adam pojedynku. pokazuje, że to było poślizgnięcie, ale to jednak było po tych dwóch ciosach. Ja myślę, że to były i ciosy takie popchnięte razem z poślizgnięciem, też trudy tego pojedynku. No przyjął tych ciosów już. Serce do walki niesamowite. Dużo. Przybija piątkę Adrian Dudek i idzie dalej mocno seriami przeciwnika, dopychając go do oktagonu. Szuka zobaczyć, proszę, wątroby, podbródka. Ale Adam teraz złapał drugie życie przy tej siatce, odgryzł się. Sędzia rozrywa pojedynek, wracają na środek oktagonu i lecimy dalej z tym. Cios na prawej, ale mamy, oj. Doszło do szczęki Adama, jest liczenie. Sędzia przerywa, mamy drugie liczenie, czy nie? Tak, to jest drugie liczenie, Tomasz. Tak, mamy liczenie drugie w tym. Trzecie liczenie będzie końcem pojedynku. Dokładnie, w tej rundzie. No. Całe trybuny za Adrianem. Adrian Dudek. Koniec rundy, Adam dotrwał. Nie zdążył zakończyć tego pojedynku przed czasem. Ale mocno nasz po rakach schodzi do swojego narożnika Adam Lazar. Ale naprawdę, to jest zawodnik, który ma kawał serducha. On oczywiście wstanie tutaj, podejmie rękawicę, dalej będzie się bił. Ale ta różnica kilogramów też w tym pojedynku robi znaczenie, ma znaczenie. I też doświadczenia. I też doświadczenie, dokładnie. Adrian Dudek mierzył się z Dominikiem Humburgerem, czy jak ostatnio w pojedynku z Łukaszem Dziudzią. To są zawodnicy naprawdę na mocnym europejsko-światowym poziomie. No i też walki w MMA 3x5, jednak ta praca w MMA jest dużo ciężka niż w pięściarstwie. No i ta kondycja, to właśnie to, co widzimy przy siatce, kiedy Adrian potrafi te wsadzać krótkie ciosy, to właśnie wywodzi się z treningu w MMA, z walk MMA. No i to procentuje w tym pojedynku z Adamem Lazarem. Tak, Seba, czy uważasz, że ten pojedynek dojdzie do końca? Myślę, że będzie tu... Czy się zakończy przed czasem? Myślę, że będzie tu raczej przed czasem, ponieważ Adam jest też krańcowo zmęczony, no i Adrian ma kowadła w swoich dłoniach. Sędzia już. Jeszcze tam wycieramy oktagon, podłoga śliska. Ale już sekundanci wychodzą i zaczynamy. Ostatnia odsłona tego pojedynku. Mocno Dudi od razu do przodu. No. Adam próbuje tak ciosem. Mocne ciosy. Już się Adam odwraca od przeciwnika. Ale cały czas jeszcze trzyma się na nogach, naprawdę. Ale charakter do walki. Charakter, brawo, tak. Jestem ciekawy, jakby Adam tutaj więcej czasu miał na przygotowanie się.
Ale naprawdę, no, Adrian tutaj swoim doświadczeniem, taką mądrością w walce pokazuje, że jest te 3 levele dzisiaj wyżej. Sędzia rozrywa, Adam Lazar ledwo stoi już na nogach. ale on cały czas chce się bić. Chce się bić oczywiście, ale ledwo stoi i to jest kwestia czasu, kiedy ten pojedynek zostanie zakończony. Koniec walki. Właśnie zostaje zakończony teraz. Adrian Dudek wygrywa przed czasem, brawo Dudi! Proszę Państwa, przez knockout w trzeciej rundzie wygrywa Adrian Bernat Dudek!